สวัสดีครับ Uqduq tanq-a lawr, yawqghaq navluf jawrsar dov mir-a-awr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Jawrsar dov mirnae lawr. Aqduimaf Jarlif maqgeu sheuq-eu lawr. Mirnan nan jawr aqjeq maeq-a laer, uqghof-ir kar-euq laer mirnan jawr mae lawr. Mirnan jawr aqjeq-aer jav. Terbymr tiqbymr damq gar jav maeq jeq. Tiqkawv-anr mae. Yaer siq. Or, tiqghaq maqsiq ngae jir-eu maqnga-iq. Mirnan nan jawr nar, guiqlanq zaluf gar nae, guiqlanq za za-aer aqjox-aer daefnya la laer jav keuv ma lawr. Guiqlanq zalanq zalanq-aer lawr. Arma, aqduimaf guiqlanq zaluf gar nae guiqlanq zalanq zalanq-aer aqjox daefnya laer mirnan jawr jav keuv ma. Khoer-aq aqjox daefnya nga laer nar, aqduimaf yawdaef daef-eu daefzir khoer Miqyaer-anr guv-awr, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr nae yadaef-a. Arma guiqlanq zalanq-aer deuq-awr lawr. Hawr ni, nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr cantae-awr yawdaef daef-eu, hawr ni, tserbymr tiqbymr Sanqpaq Miqyaer-anr bifnaeq-awr, ngeur nar Sanqpaq Miqyaer-anr damq naeq-awr nae yawdaef daef-eu khoer-aq, guiqlanq zaluf gar nae guiqlanq zalanq zalanq-aer daefnya mae laer lawr. Mirnan jawr-eu ma. Heujawr nar lawr, laer jav keuv-a ma. Miqyaer nuikhanr shir-eu Kalizaq laer lawr. คริสเตียนที่พระเจ้าผ่องพระทัย arma. Iqnan aqduimaf daefzir lafkhoer Miqyaer nuikhanr shir-eu, Miqyaer nuikhanr bishir-eu laer aernar, arma, ghawqmya pov maqsiq lawr. Ngar yawdaef aqjox daef gar Miqyaer nuikhanr shir lar. Aqduimaf aqgeu jeq mr gar Miqyaer nuima saqlar. Aqduimaf ghawqmya pov maqnoeq shaw nya, maqghov shaw nya-eu baqdanae, Miqyaer nuikhanr aqgeu jeq bae shir-a le laer lawr. Teumirnae, iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu Miqyaer nuima saqni, Miqyaer nuikhanr shirni, yawdaef aqgeu jawr yadaef-eu nga. Arma, คริสเตียนแบบไหนที่พระเจ้าผ่องพระทัย lawr. Miqyaer nuikhanr shir-eu Kalizaq laer khoer, aqjox ghae Kalizaq lar mae. Jarlif gui kar-eu lawr. พระธรรม 2 โครินธ์ บทที่ 5 ข้อที่ 16 ถึง 18 lawr. 2 Gawrliqtu sanqbof deuvma 5 deuvzaq 16-anr nae 18-anr keuvni, ngar tiqdeuv taef-aer gui ma le lawr. Nae aqkar dov irkeuv ngae gui taef-aer lawr. Aqlaer bof 5 deuvzaq 16 lafkhoer, iqnan taf nar, shiqshaq jir myavnuiv nae aqcawq-anr ngamaf maqpar haw ma. Dzeurlaf ngae, Kali-anr shiqshaq jir myavnuiv nae haw-euq khawf, aqkar nar khoerlof-aer maqpar haw ma. Tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif parlar-euq pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae laer boftaq nga lawr. 17 geur keuv-aer nga. Heu nar, iqnan aqduimaf Kalizaq yawdaef daef lafkhoer Miqyaer nuikhanr shirni yawdaef daef-eu gar tafler-awr nae ghaq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf mae lawr. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer nuikhanr shirni aqjox yadaef-eu nga. Miqyaer nuikhanr shirni aqjox-aer yapyeuf-eu nga Kalizaq laer lawr. Kalizaq Miqyaer nuikhanr shir-eu Kalizaq, aqjox ghae Kalizaq-anr bae Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu nga laer aernar, ardanq bae-eu tif, ประการที่หนึ่ง lawr. คริสเตียนที่เติบโตได้ laer-a gharduq-anr bae, huiqlar nya-eu Kalizaq lawr. Huiqlar nya-eu Kalizaq, dzeurlaf ngae tsawrhaq ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur bae tsawrhaqzaq lof-aer hawhaw-aer, arma, tsawrhaqzaq mae la, tsawrhaq pyeuf-eu mae la, aqyawf aqda Yorsaev laer kur mae lawr, aqyawfmaf Maqli laer kur mae lawr laer, tsawrhaqzaq pawdzer nae hawhaw-aer tsawrhaqzaq laer sawr-eu mae. Aer-awq, arnan arnan-aer, ur, Sanqpaq Yeqsur taq, Yorsaev aqli Yeqsur taq, tsawrhaqzaq maqngeur law nga, Miqyaer law nga, Miqyaer pyeuf law nga laer aqyawfmaf siqnya lar ngae tiqjawr, dzeurlaf ngae tsawrhaq lof-aer haw maqngeur, nymrshar pov-aq Sanqpaq Miqyaer lof-aer hawkhof lar-eu mae. Miqyaer nga, aqyawf-anr jaceuq paq-aer ghae nga, aqyawf-anr ciqciq manr paq-aer ghae nga. Iqnan aqdui Miqyaer lafkhoer jawr-eu deuq, guiqlanq sar-eu dzer huiqlar paq-aer ghae nga laer siqnya lar-euq mae. Aqyuif deuq-or, iqnan aqdui Miqyaer lafkhoer jawrlar-euq ma laer ngeur nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq, Miqyaer nuima tsaq-eu tsawrhaq pyeufnya nae aqjox-aer daefnmr aernar, huiqlar nya-eu Kalizaq yabi pyeuf-eu. Sharnoeq hae nyir deuq tiq ghaq lawr, huiqlar nya-eu laer aernar, aqduimaf nae aqgeu jeq ka-eu maqaer, aqjeq janr-eu maqaer, aqgeu jeq-eu jeqzaq tsawrhaq aqgeu jeq maqkaq, daeflar-euq baw nar, huiqlar-euq baw mae. Ngeur mae-aq, lawr, daeflar-euq baw nar, huiqlar-euq baw mae. Arnuiv tiq nuiv yawr ka nar, daeflar-eu nar huiqlar-euq baw mae. Maqdaeflar maqngeur taf nar lawr, huiqlar-euq baw-aq. Tsawrhaqzaq khawf daefle-eu nar, huiqlar-euq baw mae. Maqbi huiqlar mawf nya nga. Aqhuiq huiq taef-aer yawqjawr nav ciqmawf mir-a laer maqpyeuf ler nya. Tsawrhaqzaq deuq lawr huiqlar-eu mae. Tiqnan sar tiqnan huiqlar, arbawr khawf tiqnan sar tiqnan huiqlar-awr arsiq siqle-eu mae. Tsawrhaq khae huiqlar, tsawrhaq khavlar-euq mae. Iqnan aqdui-eu Kalizaq khawf teulof mae nyir deuq-or, Miqyaer lafkhoer jawrlar-eu baw-awr, Miqyaer-anr hageuf lar-euq baw lof-aer huiqlar-eu keuv yabi baw mae nar. Huiqlar-eu lawr, huiqlar-eu aer laer guiqlanq sar-eu dzer huiqlar gar-a lawr, yawqjawr nav-awq, maqhuiqlar ni pyeuf pyeuf-aer jawr-eu tsawrhaq aer maqngeur-a. Aer-awq guiqlanq sar-eu dzer tiqnan sar tiqnan huiqdav lar, tiqkhof sar tiqkhof tsawrkhav khavlar-awr, tiqnan khof mr-eu navmaqtser nan yaq khof mrnya ni, nan yaq khof mr-eu navmaqtser nan nuikhof mrnya ni, huiqlar-eu gar aer-eu mae. Huiqlar-eu gar, yawqjawr nav tiqkawv lof jav gar aer maqngeur. Iqnan aqduimaf nae arsiq arbawr ka-euq tiqbawr navnav maqhuiqlar ni jav mae lawr. Lawr, ghofdawv naeq-awq maqhuiqlar-a. Yawqjawr nav yawq tiqkawv lof-aer jav-eu maqhuiqlar-eu. Arma, maqlavsav nanr maqlavsav coer pyeuf-ir-eu taf nar, yawqduq dzae-awr yawshuif ya kapar-eu mae nar. Lawr, aqyawf bidzae-awr yawshuif ya lavpar-euq. Aerni iqnan aqdui tsawrhaq lawnmr-aq, maqhuiqlar nya maqjawr-a. Yawqghaq nav-awq lawr huiqlar nya mae. Aqjeq mirnae, huiqlar nya-eu tsawrhaq-anr, huiqlar nya-eu Kalizaq-anr Miqyaer nuikhanr shir-awr, Miqyaer nuima tsaq-euq mae laer naeq mawf-euq mae-a. Lawr, aqjeq mirnae iqnan aqduimaf yabi huiqlar-eu mae. Huiqlar khoer-aq, nawr tsawrkhav khavlar-eu gar aer maqngeur. Aer-awq guiqlanq sar pawdzer, Miqyaer-anr gaq-eu pawdzer, Miqyaer-anr bif-eu, Miqyaer-anr damq-eu pawdzer, tsawrkhav khavlar gar aer. Tsawrkhav khavlar gar yabi huiqlar yabi guvlar-eu mae laer ma iqnan aqduimaf-anr ma. Hawr nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu Kalizaq, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu Kalizaq laer aqjox ghae tsawrhaq aer-eu nga nar, naqpav tiq nar, huiqlar nya-eu Kalizaq-anr Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae lawr. Hawr nyiq jeq tiqjeq nar, Pirtiq-aq tir yaq pyeuf pae lawr. Lavpar mawf-eu Kalizaq, lavpar mawf-eu Kalizaq kawv ter 17-aer mae, uqshoe guidzeur mya lawr. Deuvzaq 17 lafkhoer aer-eu, parlar mawf-eu Kalizaq laer-eu, tsawrhaq yuf-eu khoer lawr, arma, maqyuf khav gar nae yuf khav geuf khoer-aq kurnoeq-eu yawshaq yaer deuq, arma kurnoeq-eu yawshaq khoer-aq yawshaq yaer. Aqjeq mirnae maqyuf khav gar yuf khav geuf taq laer jawr-eu mirnae lawr. Ghawqmya pu maqkur gar maqnoeq-anr ghaq yawqjanr ghae janr ghae yuf mirnae lawr. Aqtov durni iqnan aqdui Kalizaq keuvni maqpar lar mawf-eu Kalizaq pyeuf-eu ngeur nar, aqjeq laer maeq-awr aqjeq laer aer-awr aqgeujeq janr-eu ngeur khoer-aq, maqpar parlar-eu mae. Maqpar lar mawf-eu mirnae lawr, maqlavpar mawf-eu mirnae lawr. Ngar heulof pyeuf gar nan-anr shir nga mae, ngar heulof ghae gar nuima tsaq nga mae, ngar heulof ghae geufmawf-eu nga mae laer, yawqha yawqha aer-aer yawdaef daef-eu nar lawr. Yawqjawr navluf ngar guiqlanq maqshar nya nar, heulof jawr saq mir-a nga laer lawr. Aqjeq mirnae nga nar, punav geuf deuq maqaer, saqlaq deuq maqaer, guiqlanq shar sher laer maqhaer lar. Yawshaw nya, yawawq nya laer lawr. Heulof-aer nuima saq mir-a nga mae laer noeqnoeq jawr nar lawr. Maqlavpar nya. Maqlavpar nya aqyuif deuq-awr lawr. Aerteu nar aqjeq nga nar, maqpar lar mawf-eu Kalizaq. Maqpar lar mawf-eu Kalizaq. Nawr maqpar lar mawf-eu Kalizaq pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer keuvni nuikhanr maqshir-eu Kalizaq pyeuf mae nar nawr. Lawr, Miqyaer keuvni nuima maqtsaq-eu Kalizaq pyeuf-eu mae. Aqmir iqnan aqdui, Jarlif lafkhoer aertaq-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr nar, yawf tsawrhaq yawshuif parlar-euq mae laer, yawoer-aq byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae laer. Aqjeq mirnae, iqnan aqdui Miqyaer lafkhoer jawrlar-eu khawf ni, maqpar lar mawf-eu nuima khoer maqanr-eu taf nar, Miqyaer nuima tsaq-eu Kalizaq maqpyeuf lar nya. Miqyaer nuikhanr shir-eu Kalizaq maqpyeuf lar nya. Aqjeq mirnae, tov ghae tsawrhaq Miqyaer nuima maqtsaq, Miqyaer nuikhanr maqshir-eu tsawrhaq pyeuf-euq mae nar. Aqjeq mirnae nar, aqyawf maqlav par mawf-eu mirnae, maqbyaerdzae mawf-eu mirnae, maqlav muiq mawf-eu mirnae, aqyawf yawf taef-aer jawr mawf-eu mirnae lawr. Tsawrhaq yawqghaq navluf, tiq khof sar tiq khof mawqtsoeq yawshuif zeur zeur-aer, zeur par zeur par-aer dm mawf-eu mae. Lawr, zeur par zeur par-aer yawshuif dm mawf-eu mae. Arma yawoer-aq maqdm mawf-a. Arma lawqliq lawkeu zeur deuq ngeur dzaeq. Arma yawshuif dov-anr ngaq dzer nar yawoer anqdzae-awr, jirdzov bafdav-ir-awr yawshuif zeur laf-ir-eu mae. Aqjeq mirnae yawshuif lavpar mawf-eu mirnae aqcawq bi haw ngae, yawshuif zeur canr nga-awr aqcawq bi jaceuq mawf-eu mirnae, yawshuif lavpar mawf duidui-eu mae. Aqdui-euq Kalizaq-eu daefzir lafkhoer lawr, Kalizaq pyeuflar-euq nar, Yeqsur Kali bae hageuf lar nar tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae laer, Jarlif lafkhoer boftaq-eu khawf, nawq-euq nuima maqnoeq par mawf, nawq-euq nuima maqlav par mawf ni yawdaef daef-eu taf nar, aqyuif deuq-eu lawr, Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Aqjeq mirnae, tov-aer naeq mawf mir-a lawr, Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Mirnae nawr Miqyaer nuikhanr maqshir-eu tsawrhaq geufmawf nya lor. Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq geufmawf nya lor. Aernar, yawqha yawqha jav mae nar, aqdui yawqha yawqha lawr, nawr lavpar mawf-eu nuima-anr lavpar ma laer noeq-eu nar, lavpar lar-eu taf nar, Miqyaer nuima tsaq, Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq pyeuf. Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf lavpar-awr nae Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq bipyeuf lar kar-eu. Aqduimaf noeqpar-awr Miqyaer nuima tsaq tsawrhaq bipyeuf lar kar-eu. Ngar yawf tiqkawv lof taef-aer jawr mawf mir-a, ngar yawf tiqkawv lof taef-aer ghae mawf mir-a laer maqngeur. Aqmaf yawjawr nar yawf tiqgar jawr mawf mir-a laer noeq maqngeur. Lavpar-awr yawshuif shuif-eu lavpar-awr yawshuif shuif-aer bimuiq lar kar-eu deuq-aq lawr. Teunav khof mr-eu navmaqtser, ni-aq khof mr nya. Teunav khof yawbui bui-eu navmaqtser, ni-aq khof bui nya. Teunav khof lafsawq bif-eu navmaqtser, ni-aq khof bif nya ni, aqkhoer-aq lavpar mawf-eu nuima anr-eu nga. Lavpar mawf-eu uqduq-ir nmq anr-eu nga. Aqjeq mirnae lavpar-awr nae yawshuif shuif laer lavpar kar-eu, yawoer-aq taqpar geuf lawr. Yawoer-aq tiq ghaq maqgeuf mawf-a. Mirnae nawmaf yawshuif yur nae yawoer bae paq-ir-eu tsawrhaq jawr ma lor. Maqjawr-a lawr yawqha nar-aq ma, yawoer yur-awr yawshuif par laf-aer maqngar, yawshuif yur-awr nae yawoer par laf-ir-aq maqjawr-a. Aqjeq mirnae yawshuif shuif laer lavpar-awr yawshuif shuif laer noeqpar kar-euq tov nar, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer nuikhanr shir-eu tsawrhaq, Miqyaer nuikhanr shir-eu Kalizaq, aqjox ghae Kalizaq nga laer nar, tiq ghaq huiqlar nya-eu Kalizaq, nyiq jeq tiqjeq nar, lavpar mawf-eu tsawrhaq, lavpar mawf-eu Kalizaq, smr jeq tiqjeq, ประการที่ 3 lawr, คริสเตียนที่ทำตาม laer nga, mrcaw-eu Kalizaq lawr, ข้อที่ 18-aer bae, uqshoe ba maqgui keuv gar lawr. Heudeuq dawqtawvluf Miqyaer nae mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Kali-anr ghoe-eu lafkhoer, aqdui aqyawf-anr tsaqler tsanr ler nyani aqyawf mr-awr, aqcawq aqyawf-anr tsaqler tsanr ler nyani mr-eu gharduq, aqdui-anr aqyawf gar bifnaeq laf-euq mae laer. Mrcaw-eu Kalizaq, mrcaw-eu Kalizaq nar aqgeujeq nga laer nar, aqduimaf yawqghaq navluf Yeqsur Kali-anr tsaqkhof dzoerkhof lerni, Yeqsur Kali aqyawf mr-eu mae laer mae. Aqyawf mrnaeq laf-euq mae. Arma Miqyaer naeq-aer tsaqkhof dzoerkhof-ir nyani lawr, Miqyaer nae garmanr kaq-ir khoer tiqpov par-euq khof ler nyani, Yeqsur Kali aqyawf mrnaeq laf-euq mae. Nymrsar pov-aq, Yeqsur Kali nae maqmr ni jawr-eu jeq nan deuq, arma, Yeqsur Kali ghofler-eu taf nar jawryaf-eu deuq lawr. Arma aqnymr aqduimaf daef-eu deuq-anr kev-aer-eu ma. Aqduimaf Yeqsur Kali-anr bi tsaqkhof lerni bimr-eu laer, Kalizaq deuq-anr bae gar bifnaeq. Kalizaq deuq-aq gar dalar-euq jeq sar pov-a ma. Jeq mirnae Yeqsur Kali nae bifnaeq-euq mirnae, Yeqsur Kali aqjeq laer nga Maqtae sanqbof lafkhoer, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni maeqnaeq tsovnaeq ir-awq laer gar biftaq yaf-euq mae nar. Gar Yeqsur Kali mq-eu tav uqdaf ler ngae biftaq yaf-eu gar nga. Aqjeq mirnae nga laer nar, Yeqsur Kali mirtsaq-anr tav maqpar jawr-euq mirnae, Yeqsur Kali aqyawf mirtsaq-anr tav jawr ngae beu aqyawf mr mae nae-a ma. Tiq meuq sar tiq meuq ir ir-aer, Miqyaer jawrgar bi khof bi ghof dzoelar, Miqyaer jawrgar bi ghof khoflar nae gharduq, Miqyaer-euq lafcaer garkawv maeqnaeq-eu, arma, tiq meuq sar tiq meuq ir, tiq pu sar tiq pu ir, gawqjawq duq dav dav maeq, sarbaq khoertav, sarbaq khoertav jawrjawr-aer Miqyaer dawqkawq maeq maeq-aer, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr bisiq nya larni, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr bi tsaq bi dzoer khof-anr nae aqyawf mirtsaq-anr tav daef ngae mr-eu. Aer-awq, aqyawf mirtsaq-euq siq-aer nae ghawq-ir-awr, mqtav mirkhanq-anr ghofdaef ler-eu taf nar, aqyawf nae mr-euq gar khoer Kalizaq deuq-anr bae bafdar yaf-euq mae nar. Kalizaq deuq-anr bafdar yaf-euq mae. Khoer-aq, aqduimaf ir-awr Miqyaer dawqkawq maeqnaeq-ir-eu. Iqnan aqduimaf yasiq nya-eu jeq, Miqyaer-euq garkawv, Yeqsur Kali-euq lafcaer-euq guiqlanq dawqkawq, aqcawq-anr bae sarkir kamq naeq-eu, sarkir kamq naeq-eu. Aqyuif deuq-or, iqnan aqduimaf huiqlar-awr, noeqpov-awr, Miqyaer-euq dawq-anr maqmr caw, Miqyaer-euq dawq-anr maqdaef caw-eu taf nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu Kalizaq maqpyeuf nya. Lawr, Miqyaer nuikhanr shir-eu Kalizaq maqpyeuf nya. Miqyaer nuima tsaq-eu Kalizaq maqpyeuf nya. Aqjeq mirnae, iqnan aqduimaf-anr bae dar-eu gar khoer, aqduimaf yawmuiq-aer yamr le-euq mae. Yawmuiq-aer yamr jir-eu mae. Iqnan aqduimaf aqdui bae, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui bae bifnaeq yaf-eu gar, Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-anr haedar yaf-eu gar, aqduimaf yamr jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq Kalizaq yawqghaq navluf-anr bae dawq bif-eu jeq pyeuf-eu mae khoer-a ma. Mirnae nawq-euq daefzir tiqzir lafkhoer, tsawrhaq tiq ghaq-anr maqngeur nar, tsawrhaq tiqdeuq-anr bae Yeqsur Kali-euq garkawv sarkir maqkaq hmq-eu taf nar, Yeqsur nae dawq biftaq yaf-eu gar maqmr-euq tsawrhaq pyeuf-eu, maqmr-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aqduimaf yarsmr ir dzoer-eu mae-aer, yarngae ir dzoer-eu mae-aer, tiqkawv lof-aer dzaw dzoer-eu mae-aer, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaq-eu garkawv, Yeqsur Kali iqbaxzaq-eu garkawv-anr gaq-eu garkawv teu yajaq naeq nga yaer deuq-a lawr. Yajaq maeqnaeq. Arma, har siqnya gar nae, arma aqduimaf har ghovshaw taq-eu gar nae yajaq maeqnaeq. Aqjeq mirnae nga laer nar, aqduimaf-anr dar-eu gar pyeuf-eu mirnae, aqduimaf-anr dar-eu gar pyeuf-eu mirnae, tirmae nawr siqnya-eu jeq nawr yurtaq-awr, nawq nae ghovshaw-eu jeq nawr taef-aer jeqhmq taq-awr nae bijav-euq ngeur taf nar, arma Yeqsur nae aer-eu jeq-aer Yeqsur-euq gar maqmr-eu jeq pyeuf-eu. Tsawrhaq tiq ghaq tsir hmq doq nar, hapuq nae maqdaeq kaq taq-a laer mae lawr. Hapuq nae daeq kaq taq-eu tsawrhaq tiq ghaq maqjawr-a. Yawgor ciqdav-awr nae yawqghaq navbi mawr nae yawgor ciqdav taef-a. Turdov-ir nawr Miqyaer dawqkawq siqnya taq-eu, Miqyaer garkawv gaq taq-eu, Miqyaer mirtsaq-anr garkawv siqnya-eu, Yeqsur iqbaxzaq-anr gaq-eu garkawv siqnya-eu khoer, aqcawq-anr maqjaq maeqnaeq, aqcawq-anr sarkir maqkaq hmq naeq-eu taf nar, hapuq nae mof kaq taq gar dur-eu mae. Yawqha taef siqnya taq-or, ngar siqnya deur ma. Yeqsur Kali bae janr nar mqtav yale mae ngar. Teudeuq-anr maqpar-aer naeq ma, yawqha mqpov nar, siqbuir ngar bi nae bi shaq la laer noeq-eu tsawrhaq lawr. Miqyaer nan-anr maqshir-a le. Lawr, aqjeq mirnae aqduimaf har siqnya-eu jeq khoer, Miqyaer-euq garkawv yamr caw-a, yadaef caw-a nar, arma Sanqpaq Yeqsur aqjeq ir-a, ir-awr maeqnaeq-awq laer nar, yamaeq naeq-eu, sarkir yakaq naeq-eu mae. Arma Miqyaer nae aer-eu jeq aqduimaf yawmuiq-aer yamr caw-eu mae. Aqmirnae iqnan Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae aqyuif nyir deuq-anr bae ghaq deuq-anr bifnaeq mawf mir-a lawr. Miqyaer nan-anr shir-eu Kalizaq, Miqyaer nan-anr shir-eu Kalizaq laer aqjox ghae-eu Kalizaq-anr bae sawr-eu la laer nar, huiqlar nya-eu Kalizaq-anr ma. คริสเตียนที่เติบโตได้ lawr, huiqlar nya-eu. Iqnan aqduimaf huiqlar nya-eu Kalizaq pyeuf nga. Huiqlar nya-eu tsawrhaq maqngeur, huiqlar nya-eu Kalizaq. Tsawrhaq khoer yawqghaq nav huiqlar nya nga nae-aer ma. Aerni Kalizaq, huiqlar nya-eu Kalizaq laer nar, guiqlanq saflar bawdzer huiqlar gar, guiqlanq saflar bawdzer tsawrkhav khavlar gar aer-eu jeq pyeuf mae lawr. Nyiq jeq tiqjeq nar, คริสเตียนที่อย่าเปลี่ยนแปลง lavpar mawf-eu nuima mr-eu Kalizaq, noeqpov noeqpar mawf-eu Kalizaq, arma, ngaq-anr lavpar mawf nya ler ngaq-aq, or ngar heulof mr-eu maqsaq nga-ir, ngar heulof daef maqsaq nga-ir, heulof lavpar jeq nga, heulof-aer lavmuiq jeq nga laer lawr, lavpar mawf-eu Kalizaq lawr. Aqjeq mirnae aqduimaf yawqkhof nar-euq yawqjawr nar-awq, aqcawq pu ir ir-aer le, aqcawq-anr bae haw haw-aer can mae. Khoerjeq kaq lof-aer ngaq lawr, or khoerghaq bo lof janrnya ngaq lawr laer, hawgeuf hawgeuf-aer lavpar mawf-eu nuima yabi anrlar-eu mae nar, lafpar mawf-eu lawr, yawqha lafpar mawf-eu ma. Hawr ni, zaq-eu tsawrjeuq tiqjeq nar, mrcaw-eu Kalizaq, mrcaw-eu, nawr yagaq-awr, nawr ya hawmawr khawf, maqmr caw nar jeq nar baqsoeq-aer nae lawr, maqmr caw nar gardanr maqsoeq nga. Arma, heughaq beu heulof janr nga lawr, heughaq beu heulof daef nga lawr laer nawr hawmawr siqnya khawf, maqmr caw-eu taf nar, nawq lafkhoer parlar-eu jeq maqanr, parlar-eu jeq maqanr. Teumirnae lavpar mawf-eu tsawrhaq taef-aer maqngeur, mrcaw-eu daefcaw-eu Kalizaq pyeuf kar-eu laer ghaq teu bifnaeq mawf mir-a. Aqyuif nyir yawqghaq nav-anr bae-aer ma. Aqnymr Jarlif par gui-awr nae arma arsaq saq-aer kar-eu lawr arma. ข้อที่ 17-aer bae gui ma lawr, ข้อที่ 17-aer bae lawr. 2 Gawrliqtu sanqbof deuvma 5 deuvzaq 17-eu bae lawr. Tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr nar, aqyawf yawshuif baepar-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yawoer byov tsaev-awr yawshuif parlar-euq mae. Heudeuq dawqtawvluf Miqyaer nae mr-eu jeq pyeuf-eu mae laer bof-a. Iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer jawrlar-euq mir-a lor. Arma Miqyaer lafkhoer jawrlar-euq nar, parlar-eu, parlar-eu jeq yabi jav, parlar-euq nuima yabi-anr parlar-eu jeq yabi javlar-eu mae. Aqdui-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu Kalizaq pyeuf mae lawr. Nawr, Miqyaer nuikhanr bishir mawf mir-a laer nar, ya huiqlar-euq mae. Guiqlanq saflar dzer huiqlar-awr, nawq-euq nuinoeq nuidur, nawq-euq guiqlanq saflar lavpar-awr nae, yawshuif shuif laer Miqyaer-euq maeqnan yawmuiq-aer ya caw tae lar, Miqyaer-euq dawq-anr yawmuiq-aer ya mr caw-eu mae. Aqdui-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu Kalizaq pyeuf-eu mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqyuif nyir deuq-anr bae lawr. Yawqghaq tav Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq keuvluf-awr lawr. Tiqkawv lof-aer nuima lavsav nae guiqlanq shar kar mae lawr. Aqda Miqyaer-awr, nawq-aer sheuq ma. Guiqlanq ma. Iqnan nawq-eu dawq-anr ghoe-awr nae ngaeq-eu tmr-eu dawq nawq-eu dawq pyeuf-awr, yagaq-euq aqyuif nyir yawqghaq navluf ovsiq ovsaw tserpav birpav geuf-awr nae, nawq-euq bawdzer daeqdaq laeq ngae huiqlar-eu Kalizaq, daefpov daefpar mawf-eu nuima anrlar-awr, Miqyaer-euq nawq-eu dawq-anr cantae-eu nuima pi-awr nae, nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr yawmuiq-aer cantae nya-eu Kalizaq pyeuf yani, iqnan yagaq-euq yawqghaq nav-aer tav, Sanqpaq Miqyaer nawr jawr nae gar mr naeq lawq. Dawqtawvluf-aer tav nawr sheuqnaeq laf guiqlanq-eu mir-a laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Guiqlanq ma lawr. Nymr sheuqghae deuq-anr bae yaqniq khof kar-eu lawr.